Піс хығырчабыс пеер пастағы араласчыны. Асхыс толдырар Павел Тимофеевич Боргояковтың алыптығ нымағын ӱзігін «Ай пічіктең кӱн пічік», хомыстың ойнапча пархазы Чебодаев Артём. Тимненче Ботин Ока, Ах Хасха. Изеннер, аарлығ чоным. Мин Асхыс аймағының Тӧзіл хазында тӧреен пазы Хобый родының хыйға Павел Тимофеевич Боргояковтың учы хызы полчам. Мин найлы ачырғанчам, пістің тіл чітчеткен ӱчӱн. А анаң ох артых ачырғанчам, пістің пурунғы тіл чітчеткен ӱчӱн. Анаң ары мин сағынчам сірерге чоохтап пирерге пурунғы тілдең чоохталған чоохты. Пірсінде пістің Хакасиябыста кӧп тасхыллар, тасхылларның пастары прай ахтар, харлар чатча, чайғыда даа хайылбинча. Аннаңар андары ӱс аал сыхтырлар ол тасхылларзар. Ах тасхылзар сығып алып, кӧрзелер, аймах пасха нимелер кӧрінче. Че пірдее пір нимені піл полбинчалар. Кӧре-кӧре кӧргенде, пір аал піди тіпче: «Пілдім, пілдім! Піле чоңа, чоңа тізем чопчы харах, харах тізем хамҷы мас, мас тізем малва тиин, тиин тізем тинте пуға, пуға тізем пурун тоос, тоос тізем тохчы пілек, пілек тізем пис ағас, ағас тізем арба хузух, хузух тізем хоо кеер, кеер тізем кире тахыр, тахыр тізем тахыр ӱс, ӱс тізем ӧле салым, салым тізем сарты хайа, хайа тізем хурға парған малдың арығы полтыр». Ам пу ӱс аал тасхылдаң сығып алып, ам тӱзерлер. Пістің хакастарның кӧзінде оларның хайди сығып тӱсчеткеннерін истіп алалар. кӧзіп алдылар, ам нымах пасталча. Андағының алнында полтыр, алнындағының соонда полтыр. Пулут ӱтіре кӱн саларда, пус ӱтіре суғ ағарда. Халахпынаң тағ пӧлерде, хамыспынаң суғ ізерде, пурунып тынарда, путап пазарда. Хазаа тартынып чуртир туста, ханалап ибі идер туста. Ах тасхылның тӧзінде, ах талайның хазында чуртап, чирлептірлер Ай Мічікнең Кӱн Мічік. Іди олар чуртап парчалар ах талайның хазында, албаты чоны чуртаптыр. Ахчазы, малы тараан полтыр ол ікі харындастың. Ол ікі харындас іди чуртап парчалар. Хадарған малның ээзі полчалар ол ікі харындас. Албаты чонның пигі полчалар пу ікі харындас. Іди истіг чуртап парчалар олар мында. Іди истіг чуртап парчатхан туста ӱзӱрге чадыбысханнар. Тӱн хараа читсе, тӱнепчелер. Тӱбен чылтыс сани хончалар пу ікі харындас. Айлығ хараа читсе, алти хончалар пу ікі харындас. 60 чылтыс сани хончалар. Іди чуртап пу чирде хончатхан туста кинетін ипти чалап пасталыбысханға тӧӧй пілдірче. Че айлар асча, чыллар чылча. Кӧгеріп таң атча, кӧзеліп кӱн сыхча. Иртен кӱн сых килгенде, пу ікі харындас тур килділер. Ипчі албаан чииттер полтыр. Ам кӱн сых килгенде, олар ах талай хазынзар пардылар. Ах талай хазында сірейлерін чуунчалар пу ікі харындас. Ат пазынҷа сабын алып алып, ах кӧбігінең чуунчалар. Іди олар аппағас чуунып алып, айланып, ах ӧргелерінзер кірчелер. Албаты чонның аразында страпка пар полтыр. Оларды азыраҷаң. Сӱмекчінері хаҷанох ас-тамах тимнеп салған полтырлар. Аймах ас-тамахтаң хайдағ ла полза тамах итпинчелер, алтын столды салыбыстырлар. Ам пу ікі харындас айланып, ах ӧргелерінзер кіріп, алтын сарчынға одырып, алтын стол кистінде одырып алып, суғ ізіп тосхынчалар, арғаларын симіртчелер. Игірлерін иттең толдырчалар. Іди азыранып алып, пу ікі харындас ах ӧргедең сығып, тасхары алтын сарчынға одырдылар. Алтын сарчынға одырғанда, кічіг харындазы Ай Мічік улуғ харындазынға чоох чоохтапча. Піс ікӧлең ирзиніне чит пардыбыс. Холтыхха марха кирек. Хурсабысха хоос кирек. Анаң ары мин ырах чол, ырах чол сығахчам. Ол ырах чол хустар ӱс хати тӧллерін сығарыбысса, анда ла мин читем ол чирге. Анда Ах талайның хазында алтын алып чуртапча. Алтын алыптың алтын сас хызы пар. Мин аны ағыларға парахчам. Аның кічіг харындазы Ай Мічік піди тіпче: Аҷам, аҷам Кӱн Мічік, пу чирді син кӧрезің. Пу чуртха хузурғын сӧӧртеніп пӱӱр кірбезін, хылызын сӧӧртеніп чаа кірбезін, минге айланғанҷа. Анаң алтын сарчыдаң турып, тасхары сығып, хыйғы салған: Алтын ӱп мӱнер ах ой адым, пӱӱн килбезең, пӱӱн килзең, кирексің, пӱӱн килбезең, кирек чоғылзың. Аның чооғы тоозылғалы хах, ах ой ады хости турыбысты. Ах ой ады хости турыбысханда, Ай Мічік ах ӧргезінзер кире салды. Анаң ах ӧргедең кӱмӱс сабы, ой, нимені сығар кил, адына тастады. Адын алты хати ат палғаҷаң сарчынға палғап тастабысты. Аар айланды, пеер айланды, изер тастабысты. Изер тастабысхан соонаң хатабох позының ибізінзер кірді. Ибзер кіріп, аар айланып тимненче, пеер айланып тимненче, тимдирін тимнеп ал, тасхары сығып, позының адының сол хыринда тамағын палғады, оң хыринда тирін палғады. Нандыра позының ах ӧргезінзер кіріп, прайзынаң анымҷохтасча, иркін алтап, халхыны азыра типче. Анаң сығып, ах ой адына одырып, ах сынға сых парыбысты. Ах сынға сых парып, айланып, андар-мындар кӧрзе, ах чаза, маллары чи сыыспин, ах тасхылды ибіре оттапчалар. Аны кӧріп, ачырғанып, хамҷыдаң адын сапты. Анаң ах чаза сых килді. Ах чазызар читіп ал, ах чазыда торғы платын сығарып, сырайын чызынып, ары-пеері кӧрзе, табылғаттар аразында ӱс хулахтығ хозан чазын салтыр. Ох чазын сығар кил, ол ӱс хулахтығ хозанны, пура хозанны атыбысты. Аның ох чазы ӱс хулахтың пір хулағын тизіде чара сап парыбысты. Анда даа ол ӱс хулахтығ хозан, пура хозан піди тіпче: Хуу чазыда ӧлбес позың ӧл парарзың. Харға полып синің харағың хахлим. Сасхын полып идіңні чиим. Алып Ай Мічік тарынғанына ӱс хулахтығ хозаны сӱріс сыхты. Ол ӱс хулахтығ пура хозан чӱгӱре-чӱгӱре хара чаза чит килді ол. Хара чазының хыринда хара тасхыллар. Хара тасхылларның тӧзінде хара пайзаң турча. Ол хара пайзаңзар ӱс хулахтығ хозан кір чӧрібісті. Хара тасхылдың ӱстӱнде турып алып, алып Ай Мічік хыйғызын салча: Мин сӱріскен ӱс хулахтығ хозаны мағаттаң ағыл пир. Мағаттаң ағыл пирбезең, хомайдаң алып алам аны. Хара ибдең хара алып сых килді. Мин сеге холдаң тудып алып, ӱс хулахтығ хозаны ағыл пирбеспін. Алып ползаң, хабызаң. Анаң алып Ай Пічік ағаанаң тіпче: Мағаттаң ағылбаан ползаң, хомайдаң ағыл пирерзің. Че, кӱс сынас кӧрең. Хайди олар кӱстерін сынасханнар, хайди олар чааласханнар. Пістің хакас чон андағ кӧп асылтыр. Олар хайди тудысханнар, кӱрескеннер, паза хабысханнар, аны истіп алыңар. Ачырғастығ, ханҷа алып піди тудыс ӧл парғаннар, а сірер кӧдір истіп алыптар. А мин сағынчам, пісті искен, пу нымахты искен кізілерге алғыс читірерге сағынчам. Испееннері идӧк халғай. Боргоякова Юлия Павловна паза Чебодаев Артём.